Ida Betara iriki ring Dalem Padonan ring Sanggar Lumbung. Lan jero prajuru sareng sami sané sampun prasida ngrauhin ring acara sané mangkin sané taler tresna sihin titiang. Sakadi sané sampun mamargi, ring padasana siki, ring Ratu Maling Pawan siki, ring Ratu Macaling siki. Suécan Ida sesuunan, Ida Betara sami, upaya ring panglingsir iraga saking nguni punika. Yén dados atur titiang sampun 16 tiban kawéntenannyané, kawéntenan. Tapi mawanan kénten santukan niki yéning sakadi buku fisika niki energi terbesar niki mangkin wénten ring ajeng iraga sareng sami.